Nĩ mũvea Ones, na twĩ o kauntinĩ ya Kitui nĩ kana ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa kuma Nguni kũthi Nũũ kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ya Katĩ nĩ mamwenda mũyumbe woo Gideon Mũliungi alikĩlĩĩle na kũĩkĩĩthya kana contractor ũla waseũvasya lelũ ũsu nĩwasyokea wĩa. Kwĩanana na MCA wa Nũũ Alex Musili, nĩ kana lelũ ũsu wambĩĩiw'e mwei wa mũonza mwakanĩ wa 2017, na kũvikĩĩa ũmũnthĩ no kĩlomita 20 syoka syĩkĩtwe lami na ikatiala kĩlomita 15. Lina Mũsangi na kĩĩo kya ene nthĩ ma Nũũ. Ũkũlyo nĩ ũmwe kwa serikali ya ĩũlũ ĩvikie kũĩkĩĩthya kana kũseũvw'a kwa lelũ wa kuma Nguni kũthi Nũũ nĩwaendeeswa ũvike sokonĩ wa Nũũ. Matongoeswe nĩ MCA wa ward ya Nũũ Alex Musili, ekali aa nĩmasya kana contractor ũla waseũvasya lelũ ũũ nĩwaekie kũũseũvya kuma mwei wa 12 mwaka mũthelu, vala masya kana mbikĩa yu lelũ ũũ wĩkĩĩtwe lami ĩlungu ya kĩlomita 20 na vatiele kĩlomita 15 ũvike sokonĩ ũũ wa Nũũ. Nĩna kyeva na woo mwingĩ nĩ kwondũ wa kĩla kĩendee kũlingana na lelũ ũno wanenganwa kuma 2016, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwaminũkĩlw'a wanenganwa kwa contractor nĩ Uhuru wa Kenyatta. Contractor nĩwookie, nĩwathũkũmĩte, athũkũma kĩlomita 20, vatiala less than kĩlomita 15. Nĩtũũvoya serikali nene kwĩsĩla kũla kwĩ MP witũ wĩthĩe nĩwapushi lelũ ũno, na nyie ta MCA wa Nũũ ndyĩtĩkĩla andũ maitũ mavikie kũkelela lelũ ũno. Wasisya lelũ ũno kũlingana na ũyana, o ĩtwe ve ngalĩ navalũkie vano matatũ, na yaũmĩsya andũ maitũ, na angĩ me sivitalĩ ũtũneena. Kwoou ndyĩtĩkĩla, na mbua yamina kua, ana bodaboda monthe methi kwĩa motũlĩkangĩa vano nũndũ wa lelũ kũya ũsovete. Nĩngũkũlya contractor masyoke lelũnĩ, moke maseũvye lelũ no ethĩwa mayũseũvya maumye mũthanga ũũ w'onthe, kana matũtemee nzĩa ĩngĩ vaa wĩse kwĩthĩa ngalĩ nĩsiũvĩtũkana. Kũu ve na thĩna wa mũthemba ũsu. Ta MCA wa Nũũ, nĩngũkũlya kĩĩo kya mwene nthĩ ũla ũnzakwĩte, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwaseũvya. Lelũ ũũ kwambĩĩsya kwa kwĩkĩwa lami kwaw'o kwavingũiwe nĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ĩtukũ 1 mwei wa mũonza mwaka wa 2017. Amwe ma ala matũmĩaa lelũ ũũ monana na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi nĩmaelesya maũmũ ala methĩĩtwe makwĩsĩla o vamwe na kũkwata mbanga kumana na mũthanga ũla watiiwe ũtee wa lelũ ũũ. Na contractor ũla wanengiwe wĩa nookie atwĩkĩa lelũ vaa, watũtia mũthanga vaa lelũnĩ, na w'o wĩthĩwe tatizo vyũ ya katĩ ya maisha maitũ ma area ĩno. Kwa ngelekany'o, wiki, ĩtukũ ĩnathelie ũu tũnakwatie mwalimũ witũ ũnavalũkie vano, analĩsa mũthanganĩ, anaũmĩa nginya anesa kũkya, anakya maisha make, aneetwa. Na pia o tũendee tũna matatũ, o ende kwathũkia mavia na mũthanga ũla wĩ lelũnĩ, ĩnalika mũtaũnĩ ũla ũtitũ kũno. Nginya nayo navalũka andũ manakw'a, angĩ manaũmĩa. Na asu nĩ matatizo sana ala twĩ namo vano ta area ya Nũũ. Na ithyĩ twe expectia kana lelũ wambĩĩa, tũikethwa wĩ na vaita mũno kwitũ, lakini nĩ ta wĩthĩiwe thĩna nũndũ wa ngalĩko ĩno ĩtalĩte. Kwoou twĩkũlasya kwa ndaya, nĩtwĩsĩ kana national government nĩnenganĩte lelũ ũno, na kwoou tũpresentewa nĩ area MP, that is, our Honorable Gideon Mũliungi. Athi nũndũ nĩsĩ no nginya ethĩwa katika executive ĩla yanengiwe lelũ ũno nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mathi ma praise ta wa area MP, ũkatũminũkĩlya lelũ witũ, nĩ kenda andũ ma nthĩ ala maumĩte ngalĩko ĩno ya Nũũ matũmĩaa lelũ nũno, mena nzĩa kũkya maisha moo nũndũ wa lelũ. Kwoou nĩtũkũlya those executive mathi matũminũkĩlya lelũ witũ. Ni Sami Kise na nimetoka hii area ya Nũũ. Hii barabara imekuwa na shida sana kwa muda mrefu, na tulifurahia wakati tuliambiwa inawekwa lami. Lakini sasa wakati contractor alipatiwa hii kazi, hatujui alipatiwa na akiwa na time ile, timeline amepatiwa, kwa sababu tumekuwa na shida. Hii barabara inatengenezwa wakati wa mvua, kukinyesha inabebwa yote, alafu mwishowe tena inaanzishwa tena. Wakati mvua inakuja inasimamishwa. Kama sasa hivi sasa imetengenezwa tu kilomita kama 20, na imebaki kama kilomita 15. Lakini hapa hata kupita imekuwa shida. Magari imekuwa ikipata ajali hapa, pikipiki, watu wengi wako hospitali sasa hivi kwa sababu ya barabara. Kwa hivyo tunaomba kama inawezekana hii kilomita 15 itengenezwe na contractor akuje chini aweze kutengeneza hii barabara, ndio tuendelee kuenjoy ile rais alikuwa anataka. Tafadhali tunaomba, wananchi wanalia, na mimi ni mwananchi hapa, nikipitia hapa na magari corrugation tena inaumiza gari kabisa. Hata watu wa Probox na gari zingine zina convey watu kwenda Nuu kutoka Nguni wamekuwa na shida. Na sijui kwa nini imechukua muda mrefu hivyo, kwa sababu hii ni kilomita 33. Huwa zinapeanwa contracts, kilomita zaidi ya 500 zinamalizwa kwa muda mfupi. Hata tujui kama ni kisiasa ama kwa nini haijamalizwa. Kwa hivyo tunaomba itengenezwe haraka iwezekanayo, ndio tuweze kuenjoy kile tulikuwa nataka kuenjoy. Asante. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.